ආයුබෝවන් Python for TensorFlow basics AI කරන්නේ TensorFlow වලින් TensorFlow computer language එකෙන් TensorFlow සඳහා Python අත්‍යවශ්‍යයි. Python courses ඕන තරම් තියෙනවා ඉන්ටර්නෙට් එකේ YouTube සිංහලෙනුත් තියෙනවා ඉංග්‍රීසියෙනුත් තියෙනවා. නමුත් යම් කිසි දැනුමක් ලබා දෙන්න මේ course එකෙන් බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඊළඟට බලමු Python කොහොමද මේ ඔබේ කම්පියුටර් එකේ කරවන්නේ. මුලින්ම ඔබට පුළුවන් python.org කියන වෙබ්සයිට් එකට ගිහිල්ලා python.org Python download කරන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් Colab Google වලට ගිහිල්ලා Colab කියලා ගන්න. මම හිතන්නේ ඔබට Gmail account එකක් අවශ්‍යයි. free Gmail account එකක් අරගෙන Google වලට ගිහිල්ලා Colab කියලා ගාවම Python කරන්න පුළුවන්. Python වලින් කරන්න පුළුවන් arithmetic අංක ගණිතය strings අපි බලමු strings කියන්නේ මොකක්ද කියලා. strings කියන්නේ වචන list වගේ දේවල් කරන්න පුළුවන් dictionaries ඊළඟට tuples මේවා කරන්න පුළුවන්. අපි බලමු ඉදිරියට හිමීට මේ මොනවද කියලා. මුලින්ම අපි බලමු මොකක් හරි print something කොහොමද print කරන්නේ. දැන් මේ number sign එකෙන් කියන්නේ මේ number එක දැම්මම ඒ කියන්නේ ඒ Python මේ සම්පූර්ණ මේ වාක්‍ය මතක කරනවා ignore කරනවා. මේ ignore කරන. ඒ කියන්නේ අපිට දැන් මේ information about Aristotle. ඒක තමයි මෙතනින් කියන්නේ. print I am Aristotle මේ කොමාව දානවා මේ ලකුණ. I am Aristotle. I lived in ancient Greece. මේක වරන් ඇතුළේ දැම්මම මේක run කරාම answer I am Aristotle. I lived in ancient Greece කියලා එනවා. හරි. අපි බලමු ඒක කරලා try එක දාමු. Colab වලට ගිහිල්ලා අපි මේක මේ දැවුවම then information of Aristotle Colab වලින් දැන් අපි ගැවුවම run කරාම අපිට I am Aristotle. I lived in ancient Greece කියලා එනවා. හරි. ඉතින් එතකොට මේ දැන් අපි ඉගෙන ගත්ත මේ number sign එකෙන් මේ Python ignore කරන මේ ඊළඟට print command එක. ඊළඟට බලමු adding two numbers එකතු කිරීම. adding two numbers මේ number sign එක adding two numbers අපි මොකද්ද කරන්නේ කියලා අපිටම දැනගන්න. a equals 5 b equals 3 c equals a plus b print c ඒක බොහොම ලේසි. මේ ටික ගවම answer එක නා 8 කියලා. ඊළඟට බලමු multiplying two numbers. ඒ විදිහටමයි අපි ගන්නවා a equals 5 b equals 3 c equals a star කියන්නේ multiplication ලකුණ print c. answer එක නා raised to a power වර්ගය. raised to a power 2 වර්ගය a equals 8 8 වර්ගය print b b කියන්නේ 8 වර්ගය 64 කියලා. raised to a power of 3 a equals 6 high ගණය 3 print b ඒතර high ගණය 3 216 කියලා. square root 0.5 a equals 49 b a equals a to the power 0.5 කියන්නේ square root. ඒතර 49 square root එක වෙනවා 7 කියලා. දැන් අපි බලමු equation එක solve කරන්න. මේ අවස්ථාවේදී solution of the quadratic equation. quadratic equation එක බලමු. quadratic equation එක කියන්නේ ax squared plus bx plus c equals 0. මේකේ උත්තර දෙකක් තියෙනවා. x1 minus b plus b squared minus 4ac වර්ගමූලය divided by 2a මේක equation එක අපි දාමු. අනිත් equation තමයි minus b minus b squared minus 4ac වර්ගමූලය by 2a. අපි බලමු උදාහරණයකට අපිට a equals 5 b equals 9 c equals 2 අපිට ඕන කැමති a b c මෙතනට දාන්න පුළුවන්. a b c ඕන equation එකෙන් a b c ටික දාලා ඊළඟට x1 ගන්න පුළුවන් මේ equation minus b plus මුලේකේ plus දෙවෙනි එකේ minus b squared minus 4ac to the power 0.5 square root මේ ඔක්කොම ටික බෙදනවා 2a ඒ විදිහටම x2
So print x1 x2 මේ equation එක ගෑවම answer එක එනවා මේ roots දෙකෙන්. දැන් මේක අපිට ඕන check කරන්න පුළුවන් මේ roots දැන් මේකට දැම්මම මේ අපිට බිඳුව එනවා answer එක බිඳුව. හරි. ඊළඟට බලමු strings. String එක මේ මොකද්ද string එකක් කියන්නේ? String is a bunch of words or a sentence. Strings are very important in programming. Let us look at an example. දැන් අපි අවශ්‍ය නම්බර විතරක් නෙමෙයි ප්‍රෝග්‍රෑම් එක කරන්න ඕන. මේ අපි උදාහරණයක් හැටියට කම්පැනි එක මිනිස්සුන්ගේ ඉන්ෆර්මේෂන් තොරතුරු ගබ්ඩා කරන්න අවශ්‍ය නම් අපිට ඒ පුද්ගලයාගේ නම් ගම් ඇඩ්‍රස් ඒ වගේ දේවල් කම්පියුටරේට දෙන්න ඕන. එතකොට අපි strings පාවිච්චි කරනවා. අපි මෙතන බලමු first name equals Sam, last name equals Pierce. ඊළඟට අපිට පුළුවන් print first name and last name. So the answer is Sam Pierce කියලා. හරි. අපි printing in separate lines. අපි කියමු අපිට මේ lines වෙනම කරන්න ඕන නම් my name is Geeta dash n කියලා දැම්මම ඒක ඊළඟ line එකට යනවා. Dash n command tells the program to start in a separate line. හරි. I am a 6-year-old girl. So my name is Geeta. I am a 6-year-old girl. මේක ඊළඟ line එකට යනවා. හරි. How to use plus sign? Sam, Pierce, first name and last name. So the full name of it, first name plus last name. අපිට එහෙම දාන්න පුළුවන්. So print full name. කියමු Sam Pierce කියලා නම් බැලුවම ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා මෙතන මේ space එකක්. Unfortunately there is no space. We need to add a space in between. So space එක add කරන x කියලා දාලා මෙහෙම වරන් දැම්මම මේක එක space එක. So අපි කරමු එක. First name is Sam, last name Pierce. X is space එක. Full name equals first name plus x space. X kind of space එක. Last name. Now print full name. Then you know I'm not space again all that. Let's say for some bizarre reason you need 5 spaces in between. You local space across. So if you 5x, x equals space 5 times x, 5 spaces. So if you local space again. Also you can do the following. First name equals Sam, last name equals Pierce, x kilo space name x kilo so maybe there are calling me from that. ඊළඟට බලමු indexing strings. මේක අපි දැනට අපි නවත්තලා ඊළඟ කොටසේදී හමු වෙමු. බොහොම ස්තුතියි සාම්දු.